Aphrangsi arni kangsam kardom do kadokave do aphanta, ajak dingklui pen rat pen kachingki kachethan asapso cheheloving asonlo, keklem kedam abang ta asapso adak dochet asonlo. The laso kachesong aputhak pen rat pen puthot ethe theni lamthe kapachini, lapente lamthe ethe theni neli pachini kangtung abangke ahoklo, labangso kachesong jasemet pet abangke PGR, VGR poto nelitum abangke, nelitum hem tikup alam pulo. Lapen anparta me laso nelitum abangke hem tikup alam lo Phelangpi along abang tame lapen anparta me Karbi Anglong along atok ano along abang ta longle alam ki ke lapusonsi plengchenlo, longle alam ki ke lapusi judun-e pleng-un-e, longle pen areng keso, longle kithi, longle kacherai bor-i lapuson ke Karbi Anglong atok ano ta do-etlo son, lason thotsi pini PGR puke alam chot kalilo. Pini ke PGR pulo tangte athepi abangke land isi a-movement lo mate longle isi alam ki pen kachesonglo rat det kethur. Si halaso along ningkan isi chesongdet pen labangso PGR chesongdet pen abangke isi pen abangke nelitum ale abangke rat atum Karbi atum areng sodak komen pen kethurpak pen ke Karbi atum la ningkan isi sosi nangchesongdet labangso PGR alam pen abangke Karbi atum kachepathe lapen Karbi atum kachinghon abangke thelo. Karbi atum abang chepathelo, Karbi kachinghon lapen Karbi angbong, Karbi Anglong along Karbi chepathe nanglo, chepathe nangpo lapen Karbi angbong chinghon nangpo abangke, hala abangke isi angdeng abangke isi atomon abangke nangchelar tanglo, isi atomon ma nangjap tanglo. Laso pen labangso nangchesongbom, chesongbom pen abangke non PGR lapen VGR along abangke departmental ajak scheme mukha mate ajak scheme mukha dak kapale dam. Kaprek prek hemso ke non chenglok lahai tame kachesong pen ingtonkoklo. Biri ingkai po pu-an tame ningje nangkoklo, pini abangke Himanta Biswa Sarma non hejong Assam Chief Minister ningjelo. Halaso achatai along abangke PGR along abangke airport tame haladaksi greenfield tame hadak pensi hadak abangsi pedopo. Mate labangso PGR along an abangke ladak abangke airport abangsi pinchongdetpo, lalo pulo tangte alam ki dojok thotpo pu alamlo. Lasi punon punon kachesong ale pen abangke kachesong kachepaduk pen abangke aduk pen abet pen isi arni pen arve pen kelak keleng pen kachesong ningkan isi sosi nangchesonglet achiklo jonong longthom longphli kedo mai kedoji pini nangchesonglet pen mane areng so atum dolo, komane ke ok kereng no-idet atum dolo, pirthe sonsuri ke kesung keboi cheteni-et pen labangso kachesong pen abangke pini laso angdeng anang lelo. Labangke isi ning kethe alamlo. Lapen laso along abang than non pini airport ladak ne nangbikok pusitame hala le itum kesung pen kejok kalilang. Lapen anparta me pini Karbi Anglong along ke pini PGR along ke jokdetlo, pini hala le kejokdet pu kalilang. Tame PGR along abang ta isi akemang lo hala ta chunangpo. VGR Uttar Borbil along ta haladak ta isi akemang lo hadak ta chunangpo, tharli nangpo haladak. Si non PGR along abang ta non ilitum laso kachesong abangke pusi kachesong abang tangdang ponbom nangji, lapusi kachesong ponbom nanglang lapen chunche tik abangke chesong thiplang, non amat ke kelak ta kalilang, non amat ke kachesong nelitum ahin pen kesang pon lapu ta di kalilang, kelak pu ta kalilang the, nelitum angbong kachingki kachethan ajak apahemso, kachingki kachethan ajak kachepakeng, kachingki kachethan ajak abangke konane konane kechokche kelele halaso abang chepakeng ponsi pini chiklo jon abangke asapso ilitum kesang asonsi nangmanlo, isi adak dokok si manlo, dak la law and order pen nangpasiksak dokoklo, lapen kaprek kaprek ahin pen nangpasiksak dokoklo. The athepi abangke pini laso akachesong along the jasemet pet abangke PGR VGR nangchesonglo pen ningkan isi sose nangchesongdet pen. Laso nangkachesong along jasemet abangke labangso akachesong nangpabopji aphan abangke sonsuri abidi nangklemlo. Laso kachesong kosonsi amekar abang pamep chokji ma. Karbi atum aning kipung, Karbi atum avi aphi kibu nang, Karbi atum alongle phelang kangbo nang ajok kosonsi laso kachesong amede abang pamep chokji ma puke sonsuri abidi alangtum klemlo, sonsuri alamthe pinchonglo, sonsuri atovar atum chirilo, kosonsi laso kachesong abang amede abang kapamepji ma. Lasonthotsi akehai Tuliram Ronghang lapen alangli team Karbi Anglong atum pini ha PGR movement kachesong kechenglo pen ke pini PGR VGR eviction chunai pu kali. Pini alanglitum abangke PGR VGR a-movement along mate karjap kachesong atum aphan sonsuri abidi pen kebai pen chenglok, asonching pen abidi langdo pen chenglok, kosonsi laso akachesong abang kapabopji ma pu abidi loksi kiri. Halasonthotsi kirilo, pini lasonthotsi pini labangso PGR VGR abitung longle alam ki kachesong karjap angbong tame pini ke Tuliram Ronghang kehai abang meme henono dak lam nangjokdun pen, meme henono komane aphan bai pen, komane aphan lom pensi lapusonsi non kechesong keklem kedam longra konane ke nangpachetonte asonsi dak sai dokoklo. Hala abangke jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang abangke Labangso akachesong abang mep nangpo jatlo, labangso Karbi Anglong along PGR VGR kachesong longle alam ke labangso kachesong abangke avedet khangjang nangpo pu halaso abangsi jasemet pet abangke akehai Tuliram Ronghang abang ta labang ta ahokpet abangke mangpon asonthotsi pini kachesong angbong tame nangpacharvoji bidi klemlo, kachesong angbong kaprek prek alam ke kevanji aphan bor-ilo, kachesong angbong ladak kaprek prek kalili kalang langlam nangkejokdunji aphansi bor-ilo. Halaso sitame laso pen abangke rat atum ning kebi nangji alam ave lapen akaprek kaprek kamatha nangji alam tame laso angbong pen ajahak alam nelitum kipu kangtung pen neli jongjong ahin pen kipu kangtung abangke pini laso a-PGR VGR nangkachesong labangso nangkarjap pen ilitum lang nang pulotangte ladak ajahak atum ke pini ahut isi akehai Tuliram Ronghang aphan kasorsa kejong, meme henono kapinrem kipu chokchokche alam kaningje. Halaso abangphu atum ta pini abangke akehai Tuliram Ronghang aphan akirung lapen akero abangsi theklong ronglo. Pini akehai Tuliram Ronghang aphan chokche pu kaningje atum ta pini abangke chok pu ningje ronglo. Tame haladak abangke itum rat atum ahin pen ning kebi nangji alam ta ave, itum kaprek kachesong abang ingdangde nangji pu alam ta ave, athe kachesong abangke ephong vet atengsi arjap thip lapen laso kachesong abangke lake chunche tik abangsi labangke ingdang ponbompo, lake lapusi dambompo. Lasi laso along abang jasemet pet abangke pini ladak kachesong bom angbong abang ta komane komane kaprek prek atum kebai kelom pen, kaprek prek abidi pen, kaprek prek alam kethan tap kimum tap pen kachesong angbong nangpatikukji aphan keklem, kaprek prek kachesong along kaprek prek alam kevan pen ladak kachesong angbong nangpasiksakji aphan sonsuri bidi keklem angbong tame ajahak apinpo atum aphan neli kipu kangtung kachiningri kangtung abangke pini ilitum labangso PGR VGR nangkachesonglo pen longle alam ke nang-arjaplo pen Karbi Anglong along longle kachinghon isi atomon nangjaplo. Longle kachinghon isi atomon abang nangthelo. Halaso longle kachinghon atomon nangkejap pen penang atum longle cherai atum dolo, penang atum longle chelong atum dolo, penang atum longle jok atum dolo, penang lapen Karbi atum longle chepathe nangpo pu abang vanglo. Halaso kachesong along pini han kachojor atum pini haladak komane phokep nangpiji, mane pharo isi nangthonji. Pini komane ilitum adung konane kachesong along, pini komane broiler a-ok kejor atum pini arnisi pharo kethom pharo phli tangka nangpiji. Hala pi apot dople pini komane broiler kejor, ok kejor chot abangsi pini kachesong atum aphan pini dak donation box along pharo kethom nangpidet pu lake arnisi kachongdat mate arnisi ahajira si itum kachesong atum aphan nangpidetlo. Pini komane dak kachesong atum pini han kejor atum jongsi pini arnisi pharo isi jongsi nangpidet pune labangso apharo isi abangke, labangke pini ilitum han kejor atum ke lake ahan ale pen chenglok arnisi kachongdat anam mate isi ahajira si ilitum aphan nangpidetlo. Lasi laso aning kethe abangke, laso ning nangchethe pen ilitum along nangkarjapdun, nangcherapdun. Halaso abangke anuttin kachesong apinpo atum ta non apor abangke ilitum jasemet pet abangke rat ning nangkethe aphan, rat atum kosonsi longle amen pen karjap ma, longle amen pen kachesong labangso longle atomon kosonsi Karbi kachepathe pen karjap ma, halaso along abangke pini sonsuri le alam pen nangbai nanglom le do pusitame sonsuri alam le van, sonsuri alam le pini dak kachesong angbong le meme henono alam nangkejokde mane bor-i pusitame anuttin abangphutin tame pirthe akaprek alam le itum kaprek akaprek alam lapu itum bivet pusitame longle ma longle alam kelong, longle ma longle athepi along abang karjap along abangke ladak abang iphi tirure pin pen rat akar-i, rat atum aning kipung pen nangcherapdun, rat atum nangchinghon pen, rat atum methang asai angdeng chibikok pen ilitum along nangcherapdun. Halaso nangcherap abangsi non jasemet pet abangke ning chibi pen kachesong along abang itum ekeng kachartheng kalipin pen kachesong kapamepji aphan bor-i pin pen kachesong aphan kaprek prek kadivert pen lapen kachesong aphan jasemet pet kachesong bom abang ekeng kachartheng pen kaprek prek la ruling atum jasemet pet ke Team Karbi Anglong kachari atum akehai Tuliram Ronghang kejalin apinpo atum alanglitum labangso kachesong nangpamepji aphan abang kabor-i along abangke cherap chetute pen labangso kachesong kapangdang along abangsi haladak abangsi itum abang arjap thi pen chesong nangpo abangsi neli laso hongjai pen ta neli kadokave aphan ta isi kachiningri lapen anparta isi kapachini alamthe ke la-ik helo. Athe non lang nang pulote Karbi atum ke non karjap padulo. Isi sungdet, isi sungdet, isi sungdet. Non asitin along ma non dak Phelangpi along ke dak itum West Karbi Anglong along ke dak adungrai kedo ke kepho kesung ke nelitum si chechini. Ko-an kedo dak joi ma, ko-an sung ma, ningkan ingkoi thomkep dak ilitum komane nangkarjappi abang avedet ateng. Parok oso si nangcheraidet, arnivang parok oso nangkebat, longle nangcheraipi kedo. Hala asonsi itum theklonglo. Ansi hejong dan Diphu tame itum Rongpihem alongle edon do. Hadak Rongpi hem alongle tame haladak ta pini arni ke alangli chedanpi pen longle kacheraiji aphan abang isi avarsai longlo pu abang ta itum birta longdunlo. Lasonthotsi Uttar Borbil along tame haladak tame penang an Teron hem alongle do, hadak Teron hem alongle along ta pini chiri pho sosi alongle hadak ta komane keche cheraipidet. Inghi hem alongle ta komane dak chiri phlikep phokep cheraipi bor-idet pu lason penang an alongle alam kedo haladak abang ta itum kachejokdunji aphan abangsi bor-i nanglo. Lake nelitum det kalilo, Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum anta pini longle phelang alam kelong, la khei lapen longle phelang alam kelong abangke eklai bet arjap thi pen kachesong patir piponji aphansi anuttin ta mathapon nangji pu abangsi neli ahin pen jasemet pet labangso nanglitum do-an aphan tame neli pachinipon-iklo. Lapen anpar tame pini itum lang-ik nang pulo tangte pini PGR VGR kachesong ke lake badu abangphu le pini kejalin pu la kali. Pini PGR VGR kachesong badu abangphu ta jaje, pini kar labangso PGR VGR longle alam ke pen kachesong karjap labangso athepi along abangke non ilitum jasemet pet abangke dak abangke songdung abangphu atum apinpo atum pen pini cherapsi pini dak karjap, pini komane abangphu keja, komane abangphusi pini kilit, komane abangphusi pini issue abang kejapon kapangtangpon lapuson kali, pini chingrumpet pensi ongdung atum pensi keklem kapatir pipon lapuson saiselo. Apotsi ladak abangke itum party song dhorom ta chipu nangne puloksi la-an arni pen chipubomlo, la-an arni pen ningjebomlo, la-an arni pen itum lapusonsi pini vangbom pen ajak kachesong angdeng kachesong ali abangke itum chethek ta chethekpon longbomlo. Apot abangsi ongdung a-Karbi atum Karbi Anglong atok ano do-an atum tame kelak keleng pen sangsera phere nangne pu abang. Athe non apor jongsi kapherelo pule kijut ta kijut binonglo. Pini Assam angkangpi along BTC lapen Barak Valley lapen anpar tame Dima Hasao. Ladak ajak district kethom longthom longphli abangke non isi exemption do, haladak abangke non Assamese a-language abang official isi language abangke hadak abangke impose elo, na Assam angkangpi tame ajak non BTC along sonsi isi kejok van do. Tame pini Karbi Anglong along ta non laso ateng pulo tangte ilitum Assamese lamsi itum tok edang poma. Apotsi non kelang nang puni isi isi pensi ilitum abangke kachirung, kachetontelok isi angdengsi kangtinglok atovar asonsi itum theklong. Apotsi non abangke Karbi atum ke non chu ihut isi ereng sodak ahut abangke ivi phikibut ke arnisi ajong ta Diphu tame ereng sodak ahut abangke komane ok kejor abangphu abang pini komane a-Sukur Sing aphan pini nupak pen thululudet pulo avi ersetlo, hasur me thurpak chesongdutlo. PGR alam kelong na laputhotlo sitame non abangke aphi ong, ing-ar ong, aphi ong, aphi chirui ong asonsi theklong. Lasi nelitum kachesong karjap atum ke ephong ateng ephong amang kesang kelak lapu ta kali, ephong ateng ephong amangsi klemponpo. Tame kopi apotsi non malom kasiksak dochet ma pulo tangte akehai Tuliram Ronghang abidi langno, akehai Tuliram lapen Team Karbi Anglong atum abidi langno nangkeklem pen kachesong abang nangpachesongno, dak nangpaklemno, dak ajak abidi si klemrong. Apotsi komat abangphu konatsi kechokche, komat abangphu aphansi akehai Tuliram Ronghang nangkachetoidun ma, komat abangphu aphansi akehai Tuliram Ronghang abidi pen dak kachesong along nangpasiksakdun aphansi kabor-i ma, komat abangphusi pini akehai Tuliram Ronghang kopi koson abidi si klembom ma, hala abang ta itum abang pangthekbomlo, theklongbomlo. Lasi amutpi abangke akehai Tuliram Ronghang abang eviction keklem abang non ateng pulo tangte emek hini pen theklonglelang. Klempo pusi pubom ta non amat keklemklelang apotsi nelitum ahin pen abangke keklem theklongle tik abangke chesongbompo, lapen laso abangke jasemet pet keklem pu ke helopik alamlo, non abangke kachesong amede masi nangpamep thip khangjangji pu abidi si klemrong. Apotsi nelitum ahin pen abangke ephong atengsi arjap thipji, lapen Karbi Anglong arat do-an atum tame pini jongsi akehai Tuliram Ronghang eviction keklemvekji lapen aning kehang, methang longri along alongle phelang kapajokvekji aphansi aning kehang pulo tangte pini kachesong atum aphan nangpabopji abidi keklemklelo. Pini akehai Tuliram Ronghang jongsi pini laso kachesong jongsi ingtonkok jongsi inut bak ta jongsi Karbi Anglong alongle jongsi jok nangji pu jongsi mathathe abang ave, kamatha abang ave, kachesong abang ta ave pulo tangte pini akehai Tuliram Ronghang pini aning arongpik poma. Pini Team Karbi Anglong aning arongpik poma. Tame non abangke laso abidi abangsi pini klemrong. Laso atovar abangsi itum theklongrong. Lasi nelitum ahin pen abangke kachesong abangke ansose si kachesong amede abang theklang, ansose kachesong atomon abang japlang, ansose kachesong karjap abang ta songjapo songjapi atum, nokbepo nokbepi atum nangbarbomlang. Nonsi vangbomlang, lasi kelak kali, kachesong abang non malom chiklo jon abang asapso adak dochet asonlo, lasi halaso pen abangke rat ta ningbi nangne, lapen kachesong kapangdangji aphan abangke chisik mek-et pen rat ta do-iknoi, lapen anuttin abidi chepachoi cheroi nang, keklem kedam abangke itum isi atomon abang nanglepo, isi atovar nanglepo, labang itum kachingvai so abang padobon-ikbomlo. Lapen detlo pen rat amede ko-ansi kangthur ma, ahut isi jongsi eviction klemklelo pu jongsi kaningjelo pulo tangte rat amatsi thurpak council si phidakji pu anangdengsi atomon kejap. Lasi non thot non tame ilitum labangso tomon non keklem council atum pangkre-lak. Alam si chethan te court order do pulok pini ladak longle phelang avepin pen illegal citizen si dak do. Illegal voters dak do. Aron ri pen trade license klem. Aron ri pen dak kedo kethak atum si pina alangtum aphan pini pinremji pu alam ave. Uttar Borbil along an si haladak itum kedam. Pini arni ta council atum pen ethebak kahumri dam lapen kachingki dam pu alam ta hadak ta avelang. Apotsi nelitum ahin pen abangke council kapangkre binong lo, laso apotsi rat ahin pen kopima karjap, kosong ding ma karjap ni, hala abang itum chesik mek et pen kedo si akenangsot, lapen dak party along keklem atum punoi, song along keklem atum noi, pini dhorom amei along le keklem atum tame, longle amen pen karjap kacheto abang hala abangke kenangsot. Lasi laso abang si itum pachini pon le, rat aphan do-an pachini-iklo, rat atum jasemet pen kachesik mek et lapen kapangthek lapen itum kachesong abang kebop bepin pen isi kapangdang pon-i aphan abangke cherok tok pen rat pen do-an tame itum laso abang do pon-ik nang lapen keklem kedam abang patir pu pon-ik nang. Lasi kadokave do-an aphan tame lamthe nangkarjudun apot choro-iklo, neli ahin tame non alom chiklo jon dak do abang asapso adak dokok asonlo. Lasi nelitum ahin pen isi kachesong angdeng angdeng do-an ta rat aphan isi kapachini pon lapuson si pachini pon bompo, kaprek kaprek asong atum ta pini kachesong nangkarjapdunji aning kehang do, kaprek kaprek apinpo atum ta pini song along cherap re pin pen rat sai klem abangphu atum ta pini kachesong along nangcherapdunji nangchetodunji atum ta do. Lasi lason thotsi nelitum isi kachesong abang pangdang ponpo, pangdak ponpo, lasonsi itum rat pen isi kachingki than abang pado pon-ik bompo. Lasi kadokave do-an tame choro-iklo tangte, dome thakme.